istedik kene diger noqtaiy nazarnen böyle bir keçmişimizge bir nazar taşlap, tek ekzotika şekilde degil, nasıl bu edi, añlamağa bizim qırımtatar milliy ruhunıñ keçmişini ve ilâhre. Qırımda on doquzıncı asırda var edi 70 tane qadar yetmişke qadar kelgen çeşit türlü esnaflar. Yazıq olsun, bu çoqsu esnaflar şimdi ğayıp oldı ve öyle de ğayıp oldı, bizim aqılımızdan da silindi. Çünki şu bizim esnafçılarımız, olar tek el işini tanır ediler, eñ büyük Böyle bir facia esnaflar içün. Bu, ebet, bu em açlıq, em repressiyalar, em sürgünlik ve ilâhre. Ve biz öyle alğa qaldıq, aman-aman bizim milliy hususiyetimiz, milliy esnaflarımız az qaldı yoq olmağa.